Hey everyone, good morning and welcome back to my channel. Tabuk hwnkhe thuma bwchakha. Hinkhe thuma bwchawi akhonwi mwkhang rok to sui paikha. Hinkhe je kam khaina tongma rok bisingo kam rok khai ribaikha. Hinkhe tabuk hwnkhe tei swrapsa pore tuku musuwi chwng awanok chalainai. Hinkhe nokno phunukgwi paithak jora logi rwi nai tongdi tini vlog no. Iko guys, obo hwnkhe chini dragon fruit. Mar kheno tor makha tor suka hom hom khe mar kheno tor kha do hai phano ta thailiya mane ekta thai makha thai khe abo se tok da tamjani saka o bawi akunwi kak thangkha aboni pore khe thailiya mane chini oro tire rok kwrwi wngwi tire rok rijak ta tire kwcham kwrwi wngwi yang wa bai se rijak twi rok hai to chwng daily no rwo hai phano pillar rok kaijak ya ta pillar rok kaijak ya ni bagwi ta thailiya abo hwnkha ang saimanya ta. Ati phano wngmano but onek hamkha tor suka buphang hwnkhe o jaga mane boundary bo tongla boundary o swrap thangkha ta borok. Iko swrapjak naimano boundary o swrapjak twi rok kaham khe man tongo. Hai phano tang thailiya saisi maliya. Hwnkhe maimui rok songlai tongo bai song nang to. Hwnkhe ang to vlog rok khaiya balok sukjak aboni bagwi kisa vlog rok khaigwna hinwi haino gurogwi tongo ta. Star, love, khumbubar aswk no bole. Tin jar da. Aswk no. Khumbubar mane dal ni tong kaisa star. Kaisa star, kaisa khumbubar. Kaisa love. Love. Aswk no. Yango hwnkha hwnkhe tok ratharlai pailaikha ang thuma bwsai swkangno. Bai bai kumui pura ratharwi kairokgwi paikha oro togla maknwini bahan tongo. Togla maknwini bahan kasukliya na amo nana songno baksa rohorkha na. Nana songno baksa ri rohorkha, nana songno 500 gram ri rohorkha. Hinkhe chini oro je tongmani kwswk tongkho tabuk songno nai tongo. Yango khai ko piyaj bai risum khugwi rikha ang thuma bwchawi akhoni. Bo phano se sibo. Bo, ito naithoka na? Naithoka gudai. Puting tongkha biko. Tabuk chwng awan chana bagwi thang tongo. Chwng kisa sikla ya de bang kisa lekha ta sikla rok bo tang le tongna ba obviously lenai. Hwnkhe abono thanglai tong ya awan twi jak. Ya wa, tam sai chang. Aswkhangi. Chwng mokol tor phano chwng aswk chai maya bui hai. So, what to tell? Okay guys, tabuk uro soi khe nangno phunuknai do. Satung kwrwi wngkha, wngkha filter naithok yang tongkha, ani mwkhang wngkha, tamo bothrai sijak tongkha. Satung wngkha sijak, sijak ta. Satung wngkha sijak ya. Oh my God. Kaisa hai. Satung wngkha kamal hai. चलो guys, wow, मेरे बुखान कलर बहुत अच्छा दिख रहा है। क्या करूँ? क्या करूँ? क्या करूँ? Abono, o salo ang tang kosom kosom hin tongo puila phai phuru. Sini kosom lala khai thaya. Parang twi jada, twi yang than phone tongo. Cha cha lai kha bro. Cha lai tongo. Cha cha lai kha. Naisinya bakni no khe chwngno. Iko ya, on cha tongo. Abang ya. Abo tamo? Ang sokereng. Bangwi sa abo? Bangwi, mo bangwi ko. Bangwi. Bangwi ko, mo kaya petako. Petako? Petako mo. Oh. Petako. Dai? Petako. Mo khai kormola. Kormola. Kai ko mo khai kota tam ne bono. Sokereng. Chini ko Tiprasa tamani kota sokereng. Sokereng. Dai ko numa sing baji rok tong ta, ang kai ko yang khai. Mo khai nung na arak twi phai kai, nung ki pa kai. Jimo mela o chwng nung pai le kha tai ko. Sari kaham guys, tabuk hingke baisongni nokhla berailai tongo chwng. Baisong phaijak iko yango. Oi ma! Bis phai ko bis! Bis! Mogo ta kaisa bai. Sabai na thangdi ne? Hi. Mokha bai ani.